Bos ya. Halo guys. Kembali lagi kan Kalik Ratu. Halo, guys. Kalau aku ramen, kalau Ratu ini guys. Namanya LOL guys. Ini harganya 30 ribuan. Halo guys. Ini kan telur guys. Punya kakakku tadi juga telur, tapi beda guys. Beda kayak yang lain ini yang kita udah vlog gitu. Yang itu lupa ya. Sekarang kita mau buka guys. Ih, apa mati? Ih, mati. Sekarang ada aku dulu guys. Guys. Wow. Guys. Bagus kan? Sekarang aku guys mau buka ini guys. Suara. Ini gimana? Lihat yang kakakku ya guys. Aku lebih kakakku. Ih. Guys, Oh, tangannya bisa kayak gini. agak-agak susah guys bukanya guys. Ini terus ini. Bagus guys. Lucu nian. Bagus banget guys. Ini guys bisa dinginin guys. Lalu keluar kakinya. Kaki di sini. Terus ini. Oh guys, kakinya Bisa kayak gini juga guys. Oh, guys. Guys, wadahku tadi tuh dipecahin sama kakakku. Guys, Kalau celok kan banyak apa kalau? guys. Ini guys bisa dirubah-rubah guys. Ya. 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 Benar ya. Tuh guys. Tuh guys. Punya Bagus kakak banget beda ya kalau guys. mukanya. Punya kakakku gini, punya aku beda lagi. Punya ciri baby. Ayo mandi dulu LOL-nya. Wow, mandi, wow, mandi. Bagus kan? Guys, berubah nih guys. Ramen apa itu namanya? Ya? Ini nama. Ini namanya ramen apa ya? Ubah guys. Bukan LOL surprise guys. Kata orangnya yang jual, kalau LOL surprise itu kadang-kadang cuma beruntung aja. Kadang-kadang bisa dapat pasir guys. Guys. Gak percaya guys. Guys. Bener. Ada yang jual bilang kayak gitu guys. Oh yo, iki wis mati. Ini yang Ini murahan guys. ada yang Cuman ini yang endok guys, ini yang endok sama ada yang endok satu lagi cuma budak aja nggak bentuk kayak gini. Nah, Oh, guys. ini kan kayak gini. Yang Tuh biasanya guys. cuma gini. Bagus. Jadi aku beli yang ini keras. Ini ramen apa ya guys? Ya, keras. Ultraman, coba aku ingat dulu guys. Ini Keras. Ultraman. Biasanya yang surprise itu aku ininya keras. Nanti bajunya bisa dicopot guys. Tapi itu hanya beruntung saja guys. Sebenarnya Ini apa ya guys? Nama Ultraman. beruntung gimana guys? Kan bundaku takut kalau nggak beruntung cuma dapat pasir. Namanya Kan Ultraman. Nanti kita nggak jadi ngevlog nih. Nanti ngevlognya ngevlognya malah jadi pasir. Kirain kan all ternyata cuma beruntung juga. Ultraman apa ya guys ya? Ultraman apa ya? Bukan. Bukan Ultraman Cosmos. Bukan. Bukan.
Ultraman Ginga. Kan? Ultraman apa ya ini ya? Lupa guys. Aku Udah. tahu Mas. Ultraman Hero. Kan? Aku tahu. Kan? Ah. Udah nggak tahu guys. Masih ada. Saya nggak tahu guys. Oh no. Masih. Dadah guys. Sampai jumpa lagi. Jangan lupa like dan subscribe dan komen. Dadah. Dadah.